Beci afsúsor hotá, añárar juwan ókkol iskul forir, 10 bosór óite loiyóre 25 bosór, 20 bosór así, añára private iskulor mazé 100 óite 150 fuainde fanná forer buli hoór. Entú duwá fua mosjidor mazé aiyóre nuwaz no fore. Duwá fua no aiyér de mosjidot nuwaz foribálla. Fuain ine añárare ki bálai goríbo de? Saitó sailé añára zodi saitam buli fuain nuwaz foraitó faitam. Hás gorí añárar mastor sáb tará zodi, taráre zodi hoitó, tuáñra asóror bade iskulot táiba, asóror nuwaz mosjidot zaiyóre fori aiyó goi. Mogorib bade iskulot aiyór, mogorib nuwaz foriyóre aiyó goi. Ecáror bade iskul foror, ecáror nuwaz mosjidot zaiyóre foró goi. Ó bazi ól, añára numas inoré zodi gura hale enguriyóre cúri de félai de óile, mahallar juwan ókkole, añára burá hale kenguriyóre nuwaz foriyum? Kenguri añára burá hale nuwaz foriyum? Añárar juwan ókkolore, ó bazi ól, añí onorár hañsé át zor goríyore onurod gorí de, onorá fañs ottó nuwaz san mosjidor mazé aiyóre foró. Añárar mastor sáb tará, onorá mosjidor mazé aiyóre jomator sáte nuwaz sanore adai goró. Allah Rabbul Alamin Allar bonda ókkolore duniyair mazé fatáiye de, duniya yíanor mazé Allar bonda ókkolore de feçáiye de, Allar ebadot goríballa. Allah nize formadde, "وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون." Allah Rabbul Alamin añárare eéñte foida no goré. Honókkan duniyabi honó moksód loiyóre añárare foida no goré. Allah Rabbul Alamine añárare cúde foida goijjé de Allar ebadot goríballa. Allar ebadot ókkolor bútore beca beci ebadot ókkol asé. Kolima fora, ruza dóra, zakat adai gora, sódka gora, hój gora, Kuran telawot gora, bibinno dóronor ebadot ókkol asé. Allah taala manúic iínoré duniya yíanottún ekdin loi zaibói. Yar 100 bosór age accíl din, 100 bosór fore nái. Ehón añára así, sámne zaiyóre 10 bosór, 20 bosór, 30 bosór fore añára no tákiyum. Allah taala añára beggúnore abbar ekkán zagar mazé dora goríbou, ziyánor nam óilde kiyamotor math. Allah Rabbul Alamine zaga yíanor mazé beggúnore házir gorí Allar bonda ókkole duniyair mazé ki ki goijjíl de iínar hísab loibóu. Eçé bútore Allar bonda ókkole zedún ebadot ókkol goijjé, Kuran telawot goijjé, ruza dóijje, hój goijjé, sódka háirat ókkol bicí goijjé, duniyair mazé zedún ebadot ókkol asé, ín beggúnor agottún Allah Rabbul Alamine Allar bonda ókkolottún hísab loibóu de bóle numazor hísab. Allar nobi janabe Rosule Kerim sallallahu alaihi wasallame formar, "أول ما يحاسب به العبد يوم القيامة." Háliya kiyamotor maçor mazé zeto mazé Allar bonda ókkol Allah Rabbul Alaminor dorbaror mazé házir óibou, thaim yíanor mazé bóle Allah Rabbul Alamine Allar bonda ókkolottún hísab loibóu de yíanor, beggúnor agottún hísab loibóu de yían numazor hísab loibóu. فإن صلحت صلحت سائر عمله. Óde zar nomaz bála óibo, manúic íbar oinno amol zedún asé beggún bála óibo. وإن فسدت فسدت سائر عمله. Óde zar hóde nomaz hóraf óibo, manúic íbar amol zedún asé beggún hóraf óibo. Kiyá? Allah foroz goijjé de kolima foron. Allah foroz goijjé nomaz foron. Allah foroz goijjé ruza doron. Allah foroz goijjé nesafor malikor dóile zakat adai goron. Allaye foroz goijjé dé, tuñí zodi zaibar rasta zodi cúbida ódde óile tuáñttún hój adai gorá foribó. Iín beggúlun foroz, iín beggúlunor agottún numazor hísab loór. Numazor hísab zodi bála ódde óile beggúlun bála óibo hoór. Numazor hísab zodi hóraf ódde óile beggúlun hóraf óibo buli hoór. Endilla ká óiye? Endilla óiye dé, numaz yíanor mazé Allah Robbul Alamin fottí ekkán ebadotoré golaiyóre raikké. Fottí ebadot numazor bútore. Kolima tuaileyó numazor bútore. Ruza tuaileyó numazor bútore. Zakat tuaileyó numazor bútore. Kuran telawot tuaileyó numazor bútore. Zikir askar tuaileyó numazor bútore. Hój zodi soódde óile yíano numazor bútore faiba. Etollá duniyair mazé zedún amol asé, iín zendilla goríba goró. Zedún amol asé, iín tuñí ze lokkó kuthí thiañ sódka goró, tuñí hój uggúa no, duwá no, tinnúa no, 10cúa hój goró. Romzan Córifor ruza baade nofoliya ruza dórat táko. Kintu tuáñr bútore zodi numaz sán zodi no táke dé óile, tuáñr oinno amol beggúlun borbad zaibói. Ekkán de hazor mazé nuaibó. Ehótolla Allar nobi formadde, "من ترك الصلاة متعمدا فقد كفر." Ze honó uggúa añár ummote zani fúniyóre numazoré cúri di felaibó, zani fúniyóre numazoré koza gorí felaibó, óde فقد كفر, óde manúic íbaye kufuri guná goijjé. Allar nobi janabe Rosule Kerim sallallahu alaihi wasallamor zomanat Allar nobir uggúa sahabi entekal óiye, zibá bóle entekal ónor baade mootor fúañti fúañti manúic íbar, sahabi íbar ceheragan bóle cúoror ceherar dóil óigiyoi. Sahabi íbar cehera óigiyoi dé cúoror ceherar dóil. Ebela fuainde honíkkare buzái no farer, baf entekal óiye dé yían. Manúic ókkole zodi manúic íba moijjé dé hóbor gán faile mottor manúic ókkole saité aibó. Ar saité aiyé dé óile bafor mora cehera yían cúoror cehera óigiyoi dé. Yíanolla buli óile manúic ókkole dekíle hondilla né hondilla hoó buli hoi. Fuainde sintar mazé fori giyói, báfar mazé fori giyói. Báfite báfite bóle akérottú zaiyóre Allar nobire buzádde, "Ya Rosulallah, añár baffa duniyaittún entekal ói giyói, kintu duniyaittún entekal ói giyói dé thík asé, añár bafor cehera ziyán asé yían cúoror ceherar dóilla ói giyói." Eén zettót mazé hoiyé, Allar nobi janabe Rosule Kerim sallallahu alaihi wasallam e sahabi íbar góror mazé zaiyóre bóle, e sahabi zibá mori giyói, íbar ceherar uottún attánoré zettót mazé fusí loiyé, hóde manúic íbar cehera thík ói giyói. Yárfore gusól tusól diyóre, jonaza holar loi zaiyóre, jonaza tonaza foraiyóre, zettót mazé koboror mazé dibálla, koboror mazé zettót mazé bóle uttor cítani gorí neçai diyé, íbar ceheraré kúli diyé dé thaimor mazé deké dé, abbar ódode cúoror cehera ói giyói. E tunor mazé Allar nobiye sahabaye keram ókkol beggúlun loiyóre bóle manúic íbar góror mazé zaiyóre, íbar bibittú fusár lodde, "Ó folonar bibi, tuáñr zamaiye duniyair mazé ki ki amol ókkol goríto, ekká goríyore more hoó." E tunor mazé Allar nobire juab dedde, "Ya Rosulallah, óne ze tunor mazé jihadot zaibálla dhak dita, añár zamai beggúnor age zaito. Óne ze tunor mazé Mosjide Nobir mazé nomaz foraita, añár zamaiye Mosjide Nobir mazé nomaz forito. Añár zamai dina dinbor honó din haram bebecá, haram codori, haram hamani añár zamaiye góror mazé no anito. Kintu añár zamaittún ekkán, Kutaiya accíl de yían óilde binna bozoror mazé. Añár zamai zettór mazé maincór góror mazé hamot zaito, ham goríyore azinna zettór mazé góror mazé aiyé, mogoribor nuwazsan foriyore hána duwa háile, hóde íbattún óran lagile neçile, íbar neçile bazu bazu thaimor mazé tán no faiyore, ecáror numazore koza gorí felaito, e ecáror numaz yíanore fozorottór mazé loizaiyore forito de. Ya Rosulallah, fottí din no goittó, hono hono thaimor mazé e ecáror numaz yíanore koza goríyore fozorottór mazé fori dito de. Ettór mazé Allar nobi jonabe Rosule Korim sallallahu alaihi wasallam bóle sahabaye keram ókkolore dhak mari hoódde, ó mor sahabaye keram ókkol, añár sahabi íba duniyaittún entekal ónor fore íbar cehérar Allah Robbul Alamine cúoror cehéra kiyólla gorí diyé de hoi faro né? Íbaye bazu bazu thaimor mazé hóde ecáror numazore koza goríyore fozorottór mazé fori dito de tolla. E hotálla Allar arof ókkole formar, مکن سستی نماز پن جگانا، مکن سستی نماز پن جگانا، فويل للمصلين الذين. Ó gura duniyair musolman ól, ó gura duniyair musolmanor maa boinain ól, Allah Robbul Alamine formadde, فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون. Allah Robbul Alamine Kuran Pakor mazé formadde, hóde ze honó uggwá añár bondaye numazore susti gorí, gali goríyore foribo, hóde manúic íbare, hóde aññí wail jahannam, hóde jahannam yíanor mazé diyum. Jahannam wail ziyán hoór, yíanor tofsir goijjé de Hozorot Allama Acrof Ali Thanwi sáb rahmatullahi alai. Wail hoódde yían bóle jahannamor gañra no. Yían bóle hóde jahannamor mazé uggwá faár asé, zibár nam Wail. Ei faár ibár mazé Allah Robbul Alamine endilla bic wala, bic wala januar ókkol raikké de. Endilla bic wala, bic wala háf bissú ókkol raikké de. Hóde Allah Robbul Alaminor dorbaror mazé azinna binna. Hóde jahannam ziyán asé, yíano bóle Allar dorbaror mazé dua goré de. Ó Allah, e Wail ziyán faár asé, e faár ibár azab zendilla hóraf, zendilla hóraf. Ó Allah, añáre, aññí jahannamore ekka goríyore, e Wail faár ibáttun ekka goríyore hefazot goríyore rakís. More ekka ibáttun nejat de. Eén hoiyóre dua mage bóle. Aziya endilla eto boro numaz, eto boro ekkán ebadot, ziyánor mazé Allah Robbul Alamine fottí ekkán ebadotore gólai raikké. Romzan Córifor mazé ruza dóre de manúic ókkol, ruza dórile manúic ókkole dinadi mor mati fare, cúde hái no fare de. Cúder nizor bibi loiyóre suhubot gorí no fare de. Íbaye zodi matito saádde óile mati faribó, háñcito saádde óile háñci faribó, hañdito saádde óile hañdi faribó. Kintu numaz sóde yíanor mazé Allah Robbul Alamine eén goríyore ruzare raikké de, ze ruzar mazé, numazor mazé ze ruza asé, e ruza ibár mazé Allah Robbul Alamine hána finare mana goijjé de goijjé, nizor bibir loi suhubot goráre mana goijjé de goijjé. Honó uggwá maincé zodi se duk loiyóre, hoctho loiyóre zodi dhoóñr dhoóñr goríyore hañdile dó numaz yían báñgi zaibói. Honó ekkán hoctho loi, perecani loiyóre dhoóñr goríyore zodi hañdile, hóde manúic íbar numaz báñgi zaibói. Ar zodi se honó uggwá manúice zodi kúci aiyóre zodi se ketkera mariyóre zodi háñcile, manúic íbar numaz báñgi zaibói. E hotálla Allah Robbul Alamine numaz yíanore endilla gorí ahámiyot diyé de. Ótolla Allah Robbul Alamine nomaz yíanoré fottí ekkán ebadotor ottu raikké dé. Aijja Allah Robbul Alaminor fañs ottó nomaz ínolla muazzin engori ar Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar hoiyóre dhak didde. Musolmanor fuain duanor mazé boi táke dé, góror mazé boi táke dé, rasta gáta gom mari mari boi táke dé. Ó Arkanor musolman ól, añára buzí dé Allah Robbul Alaminor ebadot no goillé ki óiye? Allah Robbul Alamine añárare gozob di faribó niki? Allah Robbul Alamine añárare sáza di faribó niki? Allah Robbul Alamine añárare, añárar ek nomaz no forí dé yíanolla buliyóre Allah Robbul Alamine añárare hontú hóti gorér? Allah Robbul Alaminottu takot nái dé añárare giya gorédde no. Allah Robbul Alamine añárare moot foijjonto nizoré ekka goríyoré thíkor mazé aiyé né hone hobo buli hoi, Allar bonda ókkolore Allaye rahám goríyoré sári diyé dé. Allattú takot asé, cókti asé, manúic ókkolore Allah Robbul Alamine gozob di fare. Allah nize hoódde, "قل هو القادر على أن يبعث عليكم عذابا من فوقكم." Ó añár Habib, tuñí tuáñr ummot ókkolore hoi do dé, aññí Robbul Alaminottú cókti asé, takot asé, aññí tuáñr ummot ókkolor uore asmani gozob diyóre tarare hálak gorí fari. عذابا من فوقكم ومن تحت أرجلكم. Aññí tarare zomini gozob diyóre tarare hálak gorí fari. Asmani gozob diyóre manúic ókkolore Allah Robbul Alamine hálak goríbar takot Allattún asé. Zomini gozob diyóre, meçir tolottún gozob di manúic ókkolore hálak goríbar takot Allah Robbul Alaminottún asé. Hoda añárattún asmani gozob ó añárar Ruáingga koumor uore no aiyér, zomini gozob ó añárar Ruáingga koumor uore no aiyér. Tóile añára zomini gozobottún ó basir, asmani gozobottún ó basir. Ayat íbar lasor mazé zaiyóre Allah Robbul Alamine arekkán hoódde, "أو يلبسكم شيعا ويذيق بعضكم بأس بعض." Aññí Robbul Alamine arekkán sáza diyum dé manúic ókkolore. Hoódde ítarare dol bañdí bañdíyoré, dol banai banai, ítarar bútore dol fathi thík gorí di, fathi gorí diyóre hoódde ek fathiye arek fathir loi maramari diyóre hoódde tarare tara kotol gorí felaibó. Aññí endilla goríyoré azab di fari. Arkanor musolmanor uore asmani gozob no aiyér, zomini gozob no aiyér, kintu Arkani musolmanor uore Allah Robbul Alamine ayator céc simar ayat, ayator cécottú ziyán, "ويذيق بعضكم بأس بعض." Allar bonda ókkolore Allah Robbul Alamine guruf guruf gorí gorí, dol bañdí bañdíyoré manúic ókkolore sáza dibo dé. Ekzone arekzonore kúnakúni diyóre, ekzone arekzonore mari felaibó dé. Ei sáza yián Arkanor musolman ókkolor uore musollot óiye dé. Aijja sóno bazi ól, e koumor bútore lidar zedún uiththé beggúnore kotol gorí felaiyé. E koumor bútore cótor mazé 90% zuwan ókkol. Ó bazi ól, kessú zuwan kotol ói giyói, kessú zuwan mazur ói giyói. Allah Robbul Alamine dol bañdí bañdíyoré e koumor uore azab yiánore musollot gorí diyé dé. Añára Allah Robbul Alaminor e foros nomaz yiánore no foridde tolla buliyóre. Andole sóna, nizor góror mazé fottí ekzon benumazi, bafe tin silla háitte nomaz forer fañs ottó, kintu e bafe biyaiyé dé tinnúa zuwan fua. Honódin mosóitor mazé bafe aibar cómot mazé fua uare dhakiyóre mosóitor mazé no ané. Endilla nizor góror mazé maa boinain asé. E maa boinain de nomazore adai no gorér. Añára zodi se endilla goríyoré nomazore zodi adai no gorí dóile, Allah Robbul Alamine e duniya yián zodi Allah Robbul Alaminor átot no ói, zodi se honó uggúa insanor átor mazé óito buliyóre, e duniya yiánore toloi boro fán goríyoré boriyóre doriyar mazé bacai dito. Allah Robbul Alamin añára beggúnoré e fañs ottó foros nomás iín októr adai goríballa bóli beggúnoré toufik ata formok. Aziya añárar mahallat ektór ekkán mosóit, ziyánor mazé sailé ek rahátor mazé 35 zon foijjonto manúic añçe, yáttu bicí nuañçe. 35 zonor dóre manúic añçile tin rahát miliyóre 100 manúic. Tin rahát miliyóre 100 manúic zodi añçe dóile, añárar mosjidor nomásor mazé manúicor hatar óde fañssúa. Añárar modorosar mazé dó moktob hefzohánar mazé ustad ókkolor dó fuain bíriyóre sailé, miliyóre goni sailé, añárar 150-or uore manúic asé. Ebela 150 zodi ódde óile, añáralla sair hatar óite fañs hatar foijjonto cúde modorosalla lage. Toi mahallar manúic hozon aiccé nuwá soitto? Hozon aiccé nuwá soitto? Nuwá hozone forer? Añára sairó dháttu sailé 300 óite 350 foijjonto añárar mahallar mazé manúic asé. Eggúattún uggúa uggúa manúic zodi aiyé dóile, añárar mosóitor ziyán baranda asé, yíanottú nokúla. Te añára sairó dháttun edún manúic tákonor baade, añára Allar foros nomás sánoddó foribálla, ziyánoré ahámmul ebada buli hoiyóre Allaye, Allar nobiye gúcona gorí diyé, ziyánor ze ebadot sára duniyair mazé honó ebadot Allah kobul nogoríbo buli hoór. Añára nomás sán noforir? Nomás sán noforir? Rasta gáça boi táki, duane dane boi táki, kintu mosjidor mazé aiyóre nomás sán fori nofarí. Ó baázi ól, háliya kiyamotor maçor mazé zailé añárar hálot ki óibo? Baiththár mazé mesal dile buzáile, añára bedecóttu thiañ loi de no niya? Bedecóttu thiañ lode bikacor maiddóme, benkor maiddóme. Zodi se honóggua maincóttun bedecór mazé sairgúa fua asé, uggúa Kenada, uggúa Saudi Arob, uggúa Amerika, uggúa Malaysia. Romzainna fottí uggúa fuaré kol goríyore hoóidde, añáralla kessú thiañ de feçó. Fottí uggúa fuaye bóri diyé. Simor mazé bikacot. Zaiyóre duainnaré hoóidde, añár fuainde añáre bedecóttu thiañ diyé, ezzone 50,000, 50,000, 2 lak thiañ, añár thiañgín ekkín tulí do. Duainnaye murubbittú fusár lor, "Ó baázi, tuáñr sim ibár kut tuáñttú zana asé né?" Hoódde, "Nozaní." Nozaníle tuñí thiañ keéngorí tulíba? Hoódde tulí nofaríbo, nofaríbo honódin. Age kut íba mara foribó. Toi añár thiañ iín, tuñí otún foijjonto tuáñr thiañ iín tulí nofaríba, zetún foijjonto tuñí e kut iín tuñí añáre nohoó. Bedecóttu 2 lak thiañ diyé dé, thiañ iín kut nozané dé yíanolla hazot góille né? Hazot góler né? Nogóler. Yá yó Allar bonda ókkol, zedún ebadot goríbo gorók, zedún ruza dóribo dórouk, zedún Kuran telawot goríbo goróuk, zedún hójot de umra goríbo goróuk, zedún thiañ foicá sodka goríbo gorók, Háliya kiyamotor maçor mazé zaiyóre, أول ما يحاسب به العبد يوم القيامة الصلاة. Háliya kiyamotor maçor mazé ebadot ín beggúnor lá uggúa kut asé. E ze honó uggúa maincé kut íbare zetún foijjonto azori di no fare, óde manúic íba honódin, honódin oinno ekkán amolor hísab di no faribó. Íba ki? Añárar eçé Ingilícor mazé dóille 2 4. Yárfore 2 double 4 3. 2 double 4 3 4. Fañssúa, bikacor mazé kut asé de fañssúa. 2 double 4 3 4. Íba óiye de Allaró, óre zaiyóre hísab diba de uá kiyamotor maçot. Ó bazi ókkol, kiyamotor maç hoó de yián. Allar Arob ókkole formadde no né? Aró beci dhoror monzil hácoror bazar. Borosa tumar Allare, borosa tumar. Kiyamotor moidanot zai hísab óibo zar. Dóradóri óile Allah ufai nai de tar. Eçé zettór mazé kut íba, tuñí zettór mazé íbat bazi zaiba goi. Ó Allar bonda, tuñí zodi se nizor zindigir mazé 70 gua hój goijjó de tákileyó, nizor zindigir mazé 70 bosór gura ruza dórar mazé haçai félai dóileyó, nizor zindigir mazé zedún thiañ tuñí hamaiyó beggúlon zodi Allar rastar mazé sódka gorí félaileyó, kiyár foreyó tuñí zodi se e fañs ottó nomaz inor kut inor zodi azori di no faro dóile, tuñí honódin, honódin jonnotot zaibálla buliyóre, tuáñlla buliyóre rasta no óibo. Etolla Allar nobi jonabe Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallame formadde, خمس صلوات افترضهن الله. Óde Allah Rabbul Alamine añár ummot ókkolor uore fañs ottó nomazore foroz gorí diye. Allar nobir ummot ókkolor uore Allah taala nomaz hó ottó foroz goijjé? Fañs ottó nomazore foroz gorí diye. من أحسن وضوءهن وصلاهن لوقتهن. Óde ze honó uggúa añár ummote, óde bála goríyore uzu gorónor baade nomazore zodi októr uore adai goijjé dóile, وأتم ركوعهن وخشوعهن. Óde manúic íbaye ruku sójidare bála gorí goijjé, kúcu kúcur sáte zodi nomazore adai goijjé dóile, وأتم ركوعهن وخشوعهن كان له على الله عهد أن يغفر له. Allah Rabbul Alamine wada gorédde manúic íbar gunáre maf gorí dibálla bóle Allah Rabbul Alamine zimma óibo. Manúic íbar gunáre maf gorí dibálla zimma hone óibo de? Allah óibo de. Kiyá? Ze honó uggúa Allar bonda nomazor mazé tíyaiyóre nomazore zettór mazé adai goré, akérottú zaiyóre nomaz ín beggúlon adai gorónor baade attahiya céc goríyore, durud córif céc gorí, yárfore zaiyóre uggúa dua foré de, اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا وإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت فاغفر لي مغفرة من عندك وارحمني إنك أنت الغفور الرحيم. Kuran hótom fara diyóre, hótom fara céc óile uggúa dua gorádde, gorádde ne no de? Kiyólla? Kuran hótomor baade Allah taala dua kobul goríbo. Romzan Córifor mazé ruza binna óite dóijje, hóde iftarir agottú gorí Allar dorbaror mazé dua goró, Allah taala dua kobul goríbo. Kiyá? Manúic íba dine din bór ruza dóijje de tolla. Yárfore zai, ze honó uggúa manúic Allar rastar mazé sódka goijjé, íbaye zodi Allar dorbaror mazé dua goré dóile Allah taala íbar duare kobul goríbo. Kintu Kuran telawot goríyore cúde ekkán amol goríyore tui Allar dorbarot dua goródde. Ruza ekkán dóriyoré tui azinna Allar dorbarot dua goródde. Thiañ ekkán sódka goríyoré Allar dorbaror mazé dua goródde. Hóde ze honó uggúa manúic e numazoré cúndor gorí, ruku sójida thík gorí, kúcu kúcur sáte forí, yárfore uzuré bála gorí gorí, Sunnotor torika loi, forozor adai gorí, wajibor adai gorí, sunnot torika loi ere adai goríyore, zettót mazé manúic íba durud córif céc gorí dua cúru goré, hóde Allaye zedún ebadot duniyair mazé Allar bonda ókkolore goríballa buliyore Allaye hoiyé, Allar nobiye hoiyé, hóde ín beggúlunor gorónor baade Allar dorbaror mazé manúic íba dua goré de. Ruza yó asé, zakato asé, hójo asé, Kuran telawoto asé, durud córifo asé, zikiro asé, hóde beggúlun gorónor baade, fottí ekkán ebadot gorónor baade, akérottú zaiyóre manúic íba zettót mazé Allar dorbaror mazé dua goré, Allah Robbul Alamin, Allar nobi formadde, hóde añár bonda íbar gunáre maf gorí diballa buli añí Robbul Alamine zimma loi. Moloré dhakiyóre tuáñttú dua saá noforibó. Tuñí fañs ottó foros nomás iínoré woktór adai gorí, húcu húcur sáte rukú sójidare bálai gorí adai goríyore, ó baázi ól dua gorí soó, Allah taala tuáñr góror mazé thiañ foicá loire tongi nogoríbo. Allah nize hoódde, "الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون." Hóde ze honó uggwá añár bondaye nomazoré kayem goríbo, Allah Robbul Alamine mal sompotti diyé de íntun Allar rastar mazé sodka goríbo. Hóde manúic ín hondin hoi faro né? Manúic íba hondilla óibo hoi faro né? Duniyair mazé musolman imandar manúic ókkolore saisó de musolmanor dóilla lage de. Manúic uba musolman de, hók musolman de uba bóle. Zibáye fañs ottó nomazor woktór adai goríbo, íbare Allah Robbul Alamine mal sompotti diyé de ínoré Allar rastar mazé sodka goríbo. Manúic íba, أولئك هم المؤمنون حقا. Duniyair mazé zedún musolman dekór, zodi se nomaz noforé de óile íbare tui musolman hoi nofaribá. Duniyair mazé zedún saite suite dhoke dhuke musolmanor dóilla lager, íbar bútore zodi nomaz no táke de óile manúic íbare sóiyi musolman buli hoi nofaribá. Ze manúic e fañs ottó nomaz woktór adai goríbo, manúic íbare tui hoi faribá de hókkor musolman, hókkorore táke de musolman, cúde manúic íbaya. Allah nize hoódde, "أولئك هم المؤمنون حقا." Toi zettót mazé manúic íba hókkorore tákibo, sóiyi musolman zettót mazé óibo, لهم درجات عند ربهم. Añí Robbul Alaminor dorbaror mazé manúic íballa buliyóre bicí mortaba asé, íballa buliyóre bicí doroja ókkol añí Robbul Alamine rakkí. ومغفرة ورزق كريم. Dui lombor mazé Allah formadde, manúic íbar zibonor gunáre maf gorí diyum. Maf ká gorí de? Allar nobi óre hádis ubat hoiyé, Allah nize bade zimma loibo de manúic íbar guná maf gorí dibálla. Yar mazé Allah hoódde, añí íbar gunáre maf gorí diyum. Hoiyé de, ze honó uggwá manúic honó ekkán bálai gorí baade Allar dorbaror mazé toba sailé Allah toba yíanoré kobul goríbo. Ze honó uggwá manúic nomazor adai goríyore Allar dorbaror mazé toba goré, hóde manúic íbaye gura duniyair mazé zedún ebadot asé beggún goríyore Allar dorbaror mazé toba sailé tolla manúic íbar gunáre maf gorí dibo Allah taala. Yar fore zaiyóre formadde, ومغفرة ورزق كريم. Allah Robbul Alamine manúic íbar gunáre maf gorí dibo de no. Duniyair mazé manúic íbare Allah Robbul Alamine izzotor rizik hábaibo. Izzotor rizik. Honikkaye tuáñr rizik inor mazé dabidar noóibo, iín Allah Robbul Alaminor torfottún tuáñre bokcíc hísabe dibo de. Honikkaye tuáñre hotá yían loi tui hána iín ká hoór buli tec mari nofaribó. Eén hána tuáñre Allah Robbul Alamine hábaibo. Ze hána decor mazé bacca ókkol, hókumotor raza ókkol, decor mazé lidari goródde ítara hái nofaré, endilla hána Allah Robbul Alamine tuáñre hábaibo. Aijja ó bazi ól, mahalla sairó dhattún musolmanor zowan ókkol, añára uggwá bafiyóre sai. Añárar modorasar foriya fuain fañs ottó nomaz mosjidor mazé adai gorér. Aijja ó bazi ól, tarare hána dedde, hone der, honikka to hóbor udda nai. Ítara eén hána hádde, añárar mahallar manúic zara asé, añárattún afsús lagedde, tarar fúañti dua batta faitam no na. Hábar ká? Ítara fañs ottó nomaz mosjidor mazé aiyóre jomator sáte adai gorédde tolla. Ó Arkanor musolmanor juwan ól, musolmanor murubbi ól, musolmanor maa boináin ól, añára zodi se fañs ottó nomaz inore zodi cúri didde óile, bazu bazu aimma ókkole hoódde manúic íba musolman no tákibo, manúic íba hoódde kafer ói zaiboi. Hozorot Imam Ahmod ibne Hombol rahmatullah alaihi kuñtar mazé íba fotowa diyé de manúic íba kafer ói zaibi. Nomazore zodi cúri de félaidde óile, Imam Cafi rahmatullah alaihi fusár loiyé, "Ó Imam Ahmod ibne Hombol, tuñí to ze honó uggwá manúic nomazore cúri de félaile manúic íba kafer ói zaibo buli hoór, toi manúic íba musolman keéngori óibo? Íba to kafer ói giyói. Tóile manúic íbattú musolman ówa no forer na abbar? Ela musolman óite íbattú ki gorá foribo? Hóde íbattún zedún nomaz koza goijjé zindigir mazé, hóde ín beggúlun fori diya foribo." Hoótto koza goijjé hóbor oddó de nái añárattún. Hoóttor hotá bad do, ho bosór koza goijjé ín oddó hóbor nái. Tóile añára fura zindigir mazé musolman ói faijjum na ar? Ó bazi ól, añára hondilla taiyóre foijjé hoi faro né? Baf-bái endorgin. Ó bazi ól, soó na, hoóidde bicí afsúsor hotá. Añárar juwan ókkol iskul forir, 10 bosór óite loiyóre 25 bosór, 20 bosór así, añára private iskulor mazé 100 óite 150 fuainde fanná forór buli hoór. Éntu duwá fua mosjidor mazé aiyóre nuwar no foré. Duwá fua no aiyér de mosjidot nuwaz foribálla. Fuain ine añárare ki bálai goríbo de. Saitó sailé añára zodi saitam buli fuain ine nuwaz foraitó faittám. Hás gorí añárar mastor sáb tará zodi, taráre zodi hoitó, tuáñra asóror bade iskulot aibá, asóror nuwaz mosjidot zaiyóre fori aiyó goi. Mogorib bade iskulot aiyór, mogorib nuwaz foriyóre aiyó goi. Ecáror bade iskul forór, ecáror nuwaz mosjidot zaiyóre foró goi. Ó bazi ól, añára nuwaz inore zodi gura hale enguriyóre cúri de félai de óile, mahallar juwan ókkole, añára bura hale kenguriyóre nuwaz foriyum? Kenguri añára bura hale nuwaz foriyum? Allah pake añára beggúlunore fañs ottó nuwaz inore woktóre adai goríballa buliyóre Allah pake beggúlunore kobul gorí louk. Te añár uzur mojlisor mazé házir ór, onora ze ziyát asón yíantun añára mojlisor mazé házir ói zaigói. Añárar juwan ókkolore, ó bazi ól, añí onorar hañsé át zur goríyóre onurud gorí de, onora fañs ottó nuwaz san mosjidor mazé aiyóre foró. Añárar mastor sáb tará, onora mosjidor mazé aiyóre jomator sáte nuwaz sanore adai goró. Allah taala jomat yíanore, Allar bonda ókkolore sunnote muakkada, bazu giyar mazé wajib jomator sáte nuwaz foron. Karon óiye de, hóde jomator sáte nuwaz forile manúic ókkol ettefak táke. Manúic ókkol ettefak táke. Yar fore añárar maa boinaindóre, añárar murubbi ókkol, añára numazolla hókum gorí. Córiyotor mosala de nizor bibire hoi ekkán jinísolla buliyóre saron na sunnot asé de, éçe bútore nuwaz no foródde óile sári félai faribá. Tuáñttu sóab óibo, guná no óibo. Karon ze maiyafuaye nuwaz no foré, íbattú fuain óibo de, ine nuwaz no foródde óile tuáñttu fuain inor zoriya jahannamot za foribó. Kiyá? Baf táke de rasta gáça, maa táke de górot, fuain gura hale bocóbac óiye de maar átot. Toi maye zodi se fua íbare nuwazilla ehtemam no gorédde óile honódin bafe no faré. Te ótolla maa zodi benuwazi ódde óile, ó bazi ól, fuain inor acá ar gorá no foribó. Acá ar gorá no foribó. Yá añárar gínot hálot de aró dhoilla. Eddin bóle fathka uggwar hañsar mazé zaiyóre maiyafua uggwá faní furar. Faní furar de éçe uzur uggwá zaiyóre hoódde, hoódde Allar nobi ekkán hotá hoiyé de, añí hoódde buzí no faillám. Hoódde ki? فاتقوا الدنيا واتقوا النساء. Duniyairé dhoraitó hoiyé, yían to buzílam. Maiyafuaindóre kiyólla dhoraitó hoiyé? E tunor mazé bóle maiyafua íba hoódde sabi né? Hoódde sai. En zettór mazé hoiyé, tui loiyóre aññí loiyóre ekkán wada gor. Ar noóile toré aññí e dórar mazé mari félaiyum. Yá maiyafuar átor mazé kessú nái, cúde górao asé dé. Hoóde yían ki? Aziya óite mosóidor mazé zaiyóre zibá numazolla dhakós, íba no dhakibi bóli wada gor. Ar noóile toré aññí yíat fúrai félaiyum. Úzure hoódde keéngoríyoré fúrabi diya. Tottú de honó súri nái, átiyar nái, moré bari maribálla honó mattur nái, loçí nái, tui añáre keéngoríyoré mari félabi? Hoódde saibá né? Hoódde sai. E duror mazé maiyafuaye bóle guzara cúru dóijje. Ebela guzara cúru zettór mazé dóijje, aijja faijja bekkún zettór mazé neela cúru dóijje, buzurge báfe de, eéñtiyo noókire, e dórar mazé tó aññí céc. Edún maincé zodi añáre mara cúru dóre, aññí tó nobasím. Ó bóin, tor fuot dóri, átot dóri, añár zibonor mazé ar maincóre nuwasólla nodhakiyum, tui añáre ekká basai lo. Hoódde góró, hoódde añár matár uttú dháli di. Góró bóle matár uttú zettór mazé dháli diyé, maincé aiyóre hoódde ki, tui kiyólla uzor diyós? Hoódde aññí fatkor mazé fori gílam, hoódde tuáñráre ekká dhakkílam, añáre basaibálla. Hoódde mouloviye basaiyé diya. Yá hálot endilla óigiyoi. Allah pake añára beggúnoré fañs ottó nomás iínoré októr adai goríballa bóli beggúnoré toufik ata formok. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.